Sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis dona et in patria. Amen. Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at parangalan mangga man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ing kawalung aldo nobena, parangal kang San Pedro Apostol. Pamanisi, itamu ngan pu. Ginu ming Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Pakalulu, o Ginu ku, pakalulu karening tampalasanan mung anak. Patawaran sa karelang kasalanan, ampat idung mapikit mataktak, uling tampalasanan da ka, at keka magsantung, magtantung mate, bayu la miyuman mikasala. At ika pu naman masikanan ming pintakasi, San Pedro Apostol, tanggapan mu ke sa lalam ning pamanampun mu, at ipagkalub mu sa kekami ing lugud mung kami mistilan, ba ming asampalatayan iting ditak a panaun king pamiparangal keka, kasnawan do rening kaladua mi, ya nasa. Panalangin. O Dios a Ginu mi, dinan mu keng kasnawan king pamamilatan da ring nuan a apostol, San Pedro at San Pablo. King kapamilatan da, pigkaluban me ing kekang Santa Iglesia, karing mumuna nang kalam ning lugud mu. Ipagkalub mu sana ing alang anggang kaligtasan mi, ya nasa. Talakad tamu at pakiramdaman tala ding amanu. Pamamasang ibat king libru ding Dapat da ring Apostol. Kanitang bengi, bayu ya erap i Herodes king balen, matudtud ya i Pedro, pilatan da ring aduang guardia, makatali ya karing aduang tanikala, atin mu namang guardiang makabante king pasbul ning sukulan. Kabud-abud atyu ing metung a anghel ning Ginu kilub ning sukulan, at sinlag ing sala karin. Tepik ne pago ning anghel i Pedro. Ginising ne at ngana keya, "Malagwa, talakad ka." Kanita mu rin mebalag la karing gamat na ring tanikala. Sinabi na kanita ning anghel, "Miblas ka at isulud mu la ring sandalyas mu." Memintu ya i Pedro at ngana ning anghel, "Magbalabal ka at tuki ka kanaku." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mangadi tamu, atlung Ibpa mi, atlung Bapu Maria at Ligaya. Bilang kapasalamatan king tatanggapan tamung kalam at grasya kapamilatan nang San Pedro at king kayadwanan ngening kawalung aldo ning nobena. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing panalangin aldo-aldo, itamu ngan pu. O Dios a Ginu mi, katmuan mung kagalangan at banal a tula ring aldo reti, king pamagsadya mi king pamagmasusi king piesta da ring apostol San Pedro at San Pablo. Ipagkalub mu sa king Santa Iglesia mu ing atuntun na ing sablang bage, ing tiru ra reting pagmulan na ning pamangilala na at kasiwan keka, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. San Pedro, ikang talapaglingap karing obehas, prinsipi ding apostol, mipagkalub keka ring susi ning kayarian banua. Ika i Pedro, babo ring batung iti, italakad ke ing iglesia ku, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Dios ku, king pamagkalub yu karing susi ning banua, kang nuan a San Pedro, mirinan yang matas a upaya at mitali at mangalag king kasalanan. Ipagkalub yu pu king kapamilatan na, makalag kami naman karing tali ding kekeng kasalanan. Amen. Ing goso kang San Pedro. Apu, maligayang Papa, pipaguna ning Iglesia, king Testamentong Likua na, Jesus a sinaklung sala, keka na pin likuan Kristo, upaya keti king yatu. Uli nita kinuksan ku keka ke pumanig aku. Maligayang San Pedro, keka ke pumanig aku. Ikang keyang pepaigit, karing keyang apostol, kagum nang gabe kalili ning Maestrong malamlawin, taginakang pepayubu karing anggang kayabe mu. Uli nita Ita Ginung Santo, keka ke pu manikapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu manikapu. Ding pepakayap a bie mu, mete a pigmiglagruan mu. Ita mung kekang anino, makabie king mete tau. Pablasang ing upaya mu, makasikat keti yatu. Uli nita Ginung Santo, keka ke pu manikapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu manikapu. King lupus mung kayumuan, pili mu ping amuyutan, e ta anggang sasalamsan, e bisa ing kekang ngaran, ban mung lakwan iting tuksu at pirayan iting yatu. Uli nita Ginung Santo, keka ke pu manikapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu manikapu. Anggang na king dekabdaka, e marusan tinakura, king krus ding mangaraan. O San Pedro, minartir da, inamyam na pu ning lumu, pagdusa ing katawan mu. Uli nita Ginung Santo, keka ke pu manikapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu manikapu. Inyang karin miras na ka, Ginung Jesus, king arap na, ing susi binie na keka, Mama, ing pasbul banua, ninuman paluban mu, tatanggapan ne uli mu. Uli nita Ginung Santo, keka ke pu manikapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu manikapu. Layun yawad mu keng lugud, king Maestrong Ginung Jesus, ampo king Indung Sarilugud, pire na tutung malugud, bana ke pung pakisamu, paluban king malmung santuaryu. Uli nita, Ginung Santu, keka ke pu maligapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu maligapu. Nung wari miwakasana, ing bie mi ngeni makuana, tairan paluban mu ke sa, kaladwa mi king ligaya banua, parangkamtan paraisu, ketang gloryang e mu nanu. Uli nita, Ginung Santu, keka ke pu maligapu. Maligayang San Pedro, keka ke pu maligapu. Ipanalangin yu kami, maligayang San Pedro at San Pablo. Ba keng mangaintulid no mabang king ligayang pengaku na ning Ginu tang Jesucristo. Mangadi tamung metung a Ibpa mi, Bapu Maria at ligaya para karing kaladua king purgatoryo. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Siklaud tamu para king litanya kang San Pedro Apostol. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakapakiramdaman mu kami. Ginu, pakapakiramdaman mu kami. Dios a Ibpa ming atsu banua, pakaluluan mu kami. Jesucristo, Dios a talapangabus ning meto yatu, pakaluluan mu kami. Espiritung Banal a bubuu king metung mung pangaDios, pakaluluan mu kami. Banal a Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Indung Maria, Reyna da ring Apostol, ipanalangin mu kami. Banal a Apostol Pedro, Prinsipi da ring Apostol, ipanalangin mu kami. San Pedro, keka la mipanibala ding susi ning kayarian ning banua, ipanalangin mu kami. San Pedro, mitmung sigasig para king kapurian nang Kristo, ipanalangin mu kami. San Pedro a metarak a pusu kapamilatan na ning metung mung lawe kang Jesus, ipanalangin mu kami. San Pedro, e kinupas magsisi pauli ning pamagtaksil king keyang maestro, ipanalangin mu kami. San Pedro a kinulisak, Ginu, balu mu na kaluguran da ka, ipanalangin mu kami. San Pedro a mitali kang Kristo king kasalpantayanan, ipanalangin mu kami. San Pedro a inatbus ning metung anghel ning sikluban, king sukluban, panalangin mu kami. San Pedro a magsayang dumalan kasakitan para kang Kristo, ipanalangin mu kami. San Pedro, king kekang anino apakayap mu la ding salunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, king kekang siwala apasulbian mu lang mebie deng mete, ipanalangin mu kami. San Pedro, mananu na sanang magparati kareting pamikalugud lalam ning lugud mu, ipanalangin mu kami. San Pedro, mananu na sanang atakman mi at akit makananu ya kayumu ing lagyu na ning Ginu. Ipanalangin mu kami. San Pedro, manatili ka sanang tapat king Santo Papa i Francisco, pekakatawan mu king Santa Iglesiang tinatag mu. Ipanalangin mu kami. San Pedro, king lagyu mu, magparangalan kami, magparalan pu kami king kametungan da ring tupang papastulan mu king metung mung iglesia. Ipanalangin mu kami. San Pedro, sana parati kaming manalangin at tapat king usuk at turu mu. Ipanalangin mu kami. San Pedro, mananu sanang mate kami agpang karing bie da ring tapat at matulid a tau. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kapamilatan ning banal a apostol Pedro, na kaya lubus mipagkalub ing upayang mamatawad karing palpikasalang kalupa mi, at mipanibalan king susi ning kayarian banua. Mananu sanang mikabus kami king kasalanan at marok, at mibibie at magari kagum ning Ibpa at Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing makuyad a nobena kang San Pablo. O San Pablo, ing apostol, talapanaral ning katutuan ampon doktor karing Hentil, mamilatan ka para kekami king Dios a memili keka. Lulanan na ka ning pangapili, o San Pablo Apostol. Talapanaral ning katutuan king mabilug a yatu. Manalangin tamu. Ginu, kekaming Dios a memili kang Apostol Pablo, ban ipanaral ne ing kekang ebanghelyu, ipagkalub mu king mabilug a yatu ing mirinan yang sala king kasalpantayanan a pisyag na karing ari ampong bansa. Ban kanita ing keyang iglesia yang parating ima at talaturu karing sablang tau, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king bansa tamu, itamu ngan. O San Pablo, talaturu karing Hentil, bantayan me kambe ning malugud mung timan ing bansa ampon ding keyang anak. Ing kekang pusu meragul ya, ban kanita tanggapan mu la at kaulan ding sablang bansa king malugud mung kaul ning kapanayan. Ngeni manibat keyang banua, mananu sanang ing lugud nang Kristo, agyagana lang pasalan mu la ring sabla king sala ning ebanghelyu, at ban mitalakad ya ing kayarian ning lugud. Parakalan mu la ring mayayaus king bie relihiyoso, dinan mu lang kapasnawan ding magobra para king ebanghelyu. Gawan mu lang mapamintu king dibinung maestro ring sablang pusu, at mananu sanang iting bansa lalu nang atuklasan kang Kristo ing dalan, ing katutuan, ampon ing bie. Mananu sanang ing keyang sulu sunlag ya king mabilug a yatu, at parati ta sanang pagdulapan ing kayarian ning Dios ampon ing keyang katuliran. O banal a apostol, pasalan, pakasnawan ampon bendisyunan mu ke ngan. Amen. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremus caelui et antiquum hoc iuventum novos eddat ritui veste fides supplimentum sensum defectui. Unigenitoque, lausetu elatio salutis virtusque sidet benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestiti eis. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis sui memoriam reliquisti tribuit, quaesumus ita nos corporis et sanguinis qui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis uditer sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ing bendisyunan ning Santisimo Sacramento. Ding dibinung kapurian, itamu ngan agnan-agnan. Mipuri ing Dios, mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu, mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu, mipuri ya ing lagyu nang Jesus, mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan, mipuri ing kasantu-santusan nang daya, mipuri i Jesus king Santisimo Sacramento ning altar, mipuri ya ing Banal a Espiritu a Parakleto, mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan, mipuri ing banal at e memusingan nang pangakagli, mipuri ing maligayang pangauli na banua, kaladua't katawan, mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu, mipuri i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo, mipuri ing Dios karing keyang anghel ampong banal. Hosanna, most holy Sacramentum. All praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment. Amen. Most holy, O Sacramentum, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Mayap a yabak pu kekayu ngan. King kekatamu pung kawalung nobena ning kekatamung patulunan ni San Pedro, yabe tala pu king banal a misa ring makatuking kapasalamatan at kapagnasan. Kapasalamatan di Alice Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Boy and Oring de la Cruz and family, Cherry, Linlin and RJ Perez and family, June and Ann de la Cruz and family, Erwin and Kathy Lirios and family, Archie and Kurt Andre de la Cruz and family, Ruding and Miling Katakutan and family, Gary and Amy Romarte and Asuncion family, Homer and Susan Cortez and family, Abet, Fe Texon and Baluyot family, Mirla, Marisa, Edwin Galang and family, Priscilla Sikat and family, Titos and Loli Katakutan and family, Butch and Teng Perez and family, Dolores Guevara and family, Maring Sampang and family, Gilbert and Jingle Custodio and family, Angelo and Melody Perez Diano, Meneli and Mary Grace Perez, Maria Fe Perez Montemay, Vice Mayor Peter Nucum and family, Nitz Reyes and family, Rosa Guzman and family, Juancho and Elsie Guzman and family, Miles Tetangco and family, Nancy Miranda and family, Roger and Flor Katakutan and family, Lolita Camaya, Jose and Ruby Santos and family, Mark Anthony and Maricel Katakutan and family, Albert, Elaine Binuya and family, Angelita Nagit and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Malyari and family, Mr. and Mrs. Russell Danting and family, Fernando Tagle and family, Mr. and Mrs. Joel Bato and family, Danilo de la Cruz and family, Efren and Celi Camaya, Jojo and Edith Camaya, Raul Maniti and family, Juliana Guevara and family, Mr. and Mrs. Rubiana Mon and family. Thanksgiving wedding anniversary, Mr. and Mrs. Willie Quezon, at para pu king birthday nang Maribet Colososi at Jolly Dupaya. Wedding anniversary, Thanksgiving, Eugene and Augman Yacob. Special intention to Saint Peter, Lolita Vargas, Hilary Vargas, Gerardo de Leon and family. Good health, Dr. Marukot, Lorna Marukot Peralta. Speedy recovery, Rafael Mamaradlo. For the souls of Nicasio David, Abigail Vergara, Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Dr. Amando Garcia Sr., Regalado Sr. and Regalado Balboa Jr., Gregorio Jacinto Galang, Lindon and Fredenil Perez, Pasita Emilio Gutierrez Custodio, Godencia Cuyugan Tetangco, Ariel and Marilu Katakutan, Lucina Galang, Romeo Pamintuan, Maynard Sichon, Deogracias Cabrera, Leonora Cabrera, Edgardo Balagtas, Nelson Alfonso, Consolacion Marukut, Attorney Rodolfo Sigua Sr., Flaviana Vergara, Gregoria Tagle, Nestor and Lourdes Camaya, Julieta Macalino, Ezequiel Vergara Sr., Annabel Pangilinan, Ezequiel Vergara Jr., Genaro Nagit Jr., Jose Gadi Sr., Soledad Yambao, Rogelio Camaya Sr., Romeo Luge, Felixberto Tiangco, Jesus Cabrera, Regina de Leon, Corazon Tizon, Alfredo Guzman, Augusto Luge, Vicente Cabrera Sr., Abad Tagle, Redentor Maniti, Gloria Vergara, Alice Vergara, Felisa Lerit, at ding sablang kaladua king purgatorio. Balayan a talatuki, balayan a aus mu, malayan a pinili mu. Balayan mu, Ginu, e ka na pakayapan, keka palaungan, kekang pabanalan, meaus king e pamipatutu, meaus king e pamanaral. O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu mapamungan. Balayan a mituran, balayan a aus mu, balayan a pinili mu. Balayan mu, O Ginu, e ka na pakayapan, keka palaungan, keka pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Mayap a yabak pu. Masaya kayung dinatang king bale na ning Dios, ban miyabe-yabe tamu muna, parangalan ya ing kekatamung patron, i San Pedro, kapamilatan na nitang kekatamung nobena. Makanyan mu naman ngening aldo iti uling kawalu ta nang aldo ning Misa Novenario, bispras na bukas ning kekatang piesta. Sundu tamu pu ining kekatamung pamiparangal, pamanyawad saup king Apung Ginu, ngening dintang na naman ing banua, a nung nu pagselebran taya ing piesta nang San Pedro at San Pablo. Ban itamu ngan mekasimba ngeni, lubus ta lang nabangnan ding grasyang papalad da ding misteryu a kekatang pagselebran, anggang king mapilan a pinandit mu pasibayu, sisian ta la ding agawa tang kasalanan. Aduan tamu ngeni ing kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king atung banua, kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, samban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inubug mu kami king sarili mung wangis, at ing Anak mu tinggap na ing kamatayan para king kekang kaligtasan, kekaming kaligtasan. Saupan mu keng magbante king pamanalangin kilub ding sablang oras. Timawa ke sana king kasalanan, potang lakwan mi ne iting yatu, at makapagtamasa kami king kapayapan kambe mu manggaman kapilan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Ari. Migalsa ya i Zedekia laban kang Aring Nebukadenesar ning Babilonia. Inya dinatang ya i Nebukadenesar kambe ring sabla nang sundalus a pakasandata, at kibkuban de ing Jerusalem kanitang kapulung bulan ning kasyam nang banuang pamag-aring Zedekia. Ginawa lang kampu ra wal ning siudad at mitalakad lang pader a barikada king makapadurut ning siudad. E la pepatugut, linusub anggana king kalabing metung nang banuang pamag-aring Zedekia. King kasyam a aldo ning kapat a bulan ning banua mu ring ita, meragul ing danup angga king ala na lang apangan ding tau. Melasak la ring pader ning siudad, at lipat ning kibkuban da ring sundalus ning Babilonia ing siudad, mekatakas la mu rin ding sundalus ning Jerusalem inyang bengi na. Tinakas la king kapamilatan ning pamandalan da king hardin ning ari, at linabas la karing aduang pasbul a makatayid karing aduang pader. Milaya la papunta king kapatagan ning Jordan. Dapot ding sundalus ning Babilonia, tegalan de i Aring Zedekia, at abihag de karin king kapatagan lele ning Jerico, at likuan de ring sablang sundalus na. Dela re i Zedekia kang Aring Nebukadenesar a atyu kanita king siudad ning Ribla. Karin ne inatulan i Aring Zedekia. Pete ra la ring anak nang lalaki, kabang makalawe ya. Kaybat na nita, pepadukit ne mata i Zedekia, ampong pepatanikala, at kaybat pepadala ne king Babilonia. King kapitung aldo ning kalimang bulan, ning ka-19 nang banuang pamag-aring Nebukadenesar ning Babilonia, linub ya Jerusalem i Nebukadenesar, ing talausuk ning ari, at pekapun da ring sabla nang sundalus a pakasandata. Silaban ne ing templu ning Ginu, ing palasyu, at ding bale ra ding sablang maulagang tau na ning Jerusalem, at ding sundalus na, lesak da la ring pader ning syudad. Kaybat dela na lang Nebuzaradan king Babilonia ning taung mitagan king syudad. Ding mitagan a taung mangagaling a pangamat king pamag-obra, at detang mekikampi king Babilonia. Dapot likwan na la king Juda ning mapilan a pakakalulung taung alang pibandian nanuman. At pepag-obra na la karing mulahan ubas at karing marangle. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Karing pampang da ring ilug ning Babilonia, karin kami pakalukluk at manangis inyang agaganaka mi ya ing Sion. Karing dutung a tutubu, karin mi la penyabit ding kekaming alpa. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Ding memihag kekami, inawad da ing magkanta kami, ban patulan mi la. Ipagkanta yu kami, ngarang minyabi, metung a dalit tungkul king Sion. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Makananu mi yang idalit ing dalit ning Ginu king labuad da ring dayuan? Nung kalingwan da ka, o Jerusalem, e na ku sa makapanigtigan pa. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. E na ku sa makapagkanta pa, sakaling kalingwan da ka. Nung aliwa, ika ing ituring kung pekamaragul diling tula king bie ku. Mipakat ya sa ing dila ku nung sakaling kalingwan da ka, o Jerusalem. Aleluya. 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 Saupan mu kung kakulang aintindian ding kekang kautusan, at ding dapat mung pagmumulalan kakulang pibule-bulayan. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Inyang kukuldas ya king bunduk i Jesus, tikyan de ring tutung dakal a tau. Inapit ya kaya ing metung a leproso, siniklod ya king arapan na at ngana, Ginu, nung buri mu, apakayap mu ku." Tigkil neng Jesus ing leproso at ngana, "Buri ku, kumayap ka." Kanita mu rin kinayap ya king lepra. Nganang Jesus kaya, "Tandanan mu, e mu sasabian iti kenuman, nune munta ka ngeni mu rin king saserdote at ipresenta mu ing kekang sarili keya. Kaybat idaun me ing ain a yutus nang Moises bilang katunayan karing tau king ika ing mayap na ka." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Karing mengalabasan a aldo, balu tamu king ebanghelyo ing daramdaman tamu itang makabang sermon na ning Ginu tang Jesucristo king bunduk, the Sermon on the Mount. Iti pu mayakit ya king kapitu nang chapter ning Ebanghelyo nang San Mateo. Balu ta ing Sermon on the Mount, ing sentru na ning pamanaral nang Jesus kayabe da retang Beatitudes. King bunduk meganap iti. Balu ta ya ing bunduk nung nanu ing sisimbulu na king Santung Kasulatan. Muna, ing bunduk ing lugar a nung nu ing tau malyari yang makikit king Apung Ginu. It is a place of encounter king Apung Ginu. Anya at nang karakal kapalyarian king Santung Kasulatan, meganap la king bunduk. Aganaka ye i Moises, anyang binye na la ring 10 kautusan, nukarin meganap iti king bunduk na ning Sinai. Aliwa mu ita, dakal pang kapalyarian a menibat king bunduk. King Bayung Tipan, agaganaka yu, nukarin ya menaliwang aske ing Ginu tang Jesucristo, king bunduk na ning Tabor. I San Mateo mismu, potang larawan ne, tangga ning aldo ngana migising ya, lumaut ya, munta ya king bulubundukin, ban karin manaral ya. Nanu ya ing bunduk king Santung Kasulatan? Anya pin pu, dening amanuan tamung Sermon on the Mount, at nung kakabat nang kasanting a pigunaman tamu karing mengalabasan a aldo, king bunduk karin la meganap. At atandan ya na naman itang insidente pin anyang menaliwa yang aske ing Ginu, nanung sinabi nang apostol Pedro king Ginu, "E ta na mamako keni." Uling sabian, kanyaman pala ing mabibie keni. Uling ikit neng menaliwang aske ing Ginu king babo ning bunduk. Ing Ginu tang Jesucristo, e ne peyagan i Pedro ketang request na na manatili na la karin. Tinipa la pa mu rin. King kapatagan, balu nang Jesus, ing bie karin talaga malilyari. On the plain, karin tamu magpursigi, karin tamu bibie, karin la ding kekatamung struggles king bie. Anya i Jesus, e ne peyagan i Pedro. Abanggit ku ini, kasi king kekatang ebanghelyu, ding minunang amanu a kekatamung dimdam. Inyang kinuldas ya king bunduk i Jesus. Makaba ya mang menaral, pero e ya menatili king bunduk, nune kinuldas ya. At ing purmerung gewa na ning Ginu, ya pin ing damdam tamung istorya. Inulu ne ing metung a leproso. Nanu ing buri nang sabian ita, kaluguran kung kapatad? Itang penaral na king bunduk, e menatiling panaral kang Jesus. Nune king kapatagan, tinranslate na. Tinranslate na king nanu? Ketang obrang lugud. Ketang obra, kaluguran kung kapatad, a nung nu ing tau atatagkil ne at asasaup ne. Obat asabi ku ini? I said, this is the first cure of Jesus karing masakit. Tinipa ya king bunduk, anyang atin ne king kapatagan ing minuna nang gewa, ya pin itang menulu ya. Ding kapansin-pansin king kekatamung ebanghelyu, nung makananu neng genap Jesus ing pamanulu na. Ngana ning leproso, Ginu, nung buri mu, apakayap mu ku. Jesus milarawan ya, inatyat ne ing gamat na king leprosuan. At ngana ring amanu na, I will, buri ku, kumayap ka. Just imagine, kaluguran kung kapatad, detang gewa nang Jesus, little effort of stretching his hand. Nanu mung enerhiya ing kekang po-produce potang iyatyat me ing gamat mu? E naman dakal. Nanu la retang amanung I do, kumayap ka? But then, o ining payabut nang Jesus kekatamu ngan. Iya king bunduk migsermon yang makaba, pero king kapatagan detang sinermon na, tinranslate na la into action. Tinranslate na la, gewa na lang konkretu retang penaral na, at oyni pin king simpling paralan, genap na itang penaral na by stretching his hand and saying, I will. Buri ku, kumayap ka, nganang Jesus. Kekatamung makiramdam, nanu ing buri nang sabian nini king konkretu tamung pamibie-bie? Mumukyat tamu king bunduk. Tandanan yu ini, ing pamitipun ta ngeni, as if it is an encounter king Apung Ginu king babo na ning bunduk. Ing misa makanyan ya, we encounter Jesus on the mountain. Makiramdam tamu karing amanu na. Kanyaman da ring panalangin king misa, o yan ing panamdaman tamu. But the challenge is, kaybat na ning misa, kuldas tamu. Kuldas tamu king bunduk. At nanu ing gawan tamu kaybat na ning misa? Let us translate concretely nung nanu ing dimdam tamu, a-experience tamu king misa. At kening kekatang ebanghelyu, e naman dakal o maragul. Stretching our hands. Ngeni makabawal yan. Ala nang kumare, besu-besu, marakap kayu. Marakap tamu pala, balu tamu yan. But it does not mean literally ita mu mang kung gesture, besu-besu, kumusta? Dakal a gestures, pangimut, a nung nu makapasno karing aliwang tau. Saint Therese of the Child Jesus nganang sinabi, "A smile can bring others to heaven." What a beautiful word, "A smile can bring others to heaven." Kening kekatang dadalanan, nung bisa tamung miyuman iti, dang ditak mu mabawas, let us smile. Bakal pa mu ing makasimangut ngeni. Ne? Lalung-lalu na ngening piyesta, dakal a malungkut, uling e la makapagtaun dakal, uling alang bisita. Pati buri kung sabian, ne pu, lalu tamung gawang mayan ing kekatang panamdaman potang panaun anti kanini. Secondly, Jesus ing sinabi nang, "I will." Buri ku kumayap ka. Words of encouragement, words of endearment. Balu yu pu, nung minsan itamung mapag-Facebook, tatanggap palaging messages. Ang purmeru, medyu kakukulitan na ku e. Stay safe. Keep safe. Ngana ning mig-text kekatamu. Because you usually receive that message. Pero karagul na kabaldugan ita. Words of endearment, words of encouragement. Manatili kang safe, mimingat ka, den maulaga la. Karakal a pamilya, I could imagine, potang milako ing, balu na ning babai, milako ing obra ing kayang asawa. Words of encouragement ing kailangan to go on. Karakal da naman dimdim, nel alagpasan tamu ngayan pu. Wa, deng amanu ngaren, e la basta-basta if we mean them. Nung talagang manibat la at talagang itang kabaldugan da ing kekatamung panamdaman. So, i Jesus, tinipa ya king bunduk. Ing penaral na kening kekatang ebanghelyu, tinranslate na, kinoncretize na. In what way? One, gesture of love. Pangimut a mitmung lugud at kaybat ding amanung encouragement, ding amanung, kaluguran kung kapatad, lugud kening taung leproso. So, o yan pu, masanting lang paganaka kekatamu. Kaybat na nini, magbaba tamu king bunduk. Karin ya talaga ing bie, karin tala i-translate deng sermon mi, ne, ding amanu, karing kekayung pibale-bale, king kekayung komunidad. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad kayu. Pakamalan kung kapatad, kapamilatan na ning keyang daya, ing kekatang Talapagligtas, gewa na katamung metung a kayarian ding pari at ban midaun espiritual a sakripisyu katanggap-tanggap king Ginu. King balang kayadwanan, nga tamung sumabi, Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. O alang anggang Pari, dinan meng dake ing kekang balayan king kekang pangapari, parati ke sanang midaun espiritual a sakripisyung katanggap-tanggap king Dios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. Ipagkalub mu kekami ring bunga ning kekang Espiritu, ganaka, kamulub at kapibabatan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. Ginu, pasalan ne sa ning kekeng kasalpantayanan ing bie mi, apahayag mi sa iting kasalpantayanan king lugud at king sablang kararaptanan mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. Magkapilit ke sanang maging masaup king balang metung king nanumang oras, dinan mu keng kapagmalasakitan king karelang kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan mu keng kasalpantayanan a darapat mayap. O Ginung mayupayang tutu, papanatilian mu ke sanang ligtas king pamikasala, ban keta ding kekeng pamisip amanu at dapat maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balu kami ngan pamilya, ding kekami daralan a ing bukud mu kapagnasan, keka la sana tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mie daya mu, ainan mi kekang balayan, a ini ka mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kamatayan ning kekang Anak, linupig mu ing kekaming kamatayan. King upaya niting sakramento, papanatilian mu keng mapamintu king kekang kaburian, angga king kamatayan. Lakwan mi ya sana iting yatu, kambe na ning kapanaligan at kapayapan, at dasnan mi naman sana ing kalam ning keyang pamanyubling mebie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, ikami murin king mabie kapurian keka, ikami murin ing makinabang, at ikami murin ding susulung king kekang grasya, kapamilatan na ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekeng Obispo Emeritus, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe da ring apostol, lalung-lalu na i San Pedro at San Pablo, kekeng patulunan, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Anting metung a pamilya a tinipun na ning Dios, maus tamung agnagnan kaya karing amanung tiru nang Kristo kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke Mabisa king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing mikakametung ta king kapayapan. Duku tamu karing kekatamung kasiping, payabut ing kapayapan na ning Dios. Kapayapan pu kekayung akiabe king kekatamung misa in live stream. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Iti ya i Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu. Mapalad tamu ngening ausan na ban tanggapan ya king banal a yapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para pu king maayus a pamakinabang, manatili tamu pa mu pung makalukluk at panalantaya lang lumapit kekatamu ring ushers and usherettes. Ila pu ring mamie guide nung nukarin tamu pumila. Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata na mahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay aking magpakailanman. Ako, Panginoon mo at Diyos, tagapagligtas mo at tagatubo. Huwag kang mangamba, di ka nag-isa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Uli nita, Ginung Santo, keka ke umagpila. Maligaya San Pedro, keka ke pumanigapu. Uli nita, Ginung Santo, keka ke pumanigapu. Maligaya San Pedro, keka ke pumanigapu. Apu, maligayang Papa, pibagu na ning Iglesia king Testamentong Liwanag. Jesus a sinaklusan na, keka na pin likuan Kristo, upaya keti king yatu. Uli nita, Ginung Santo, keka ke pumanigapu. Maligaya San Pedro, keka ke pumanigapu. Atin tamu pung second collection para king kekatamung church restoration. Siklaud tamu pu para king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal ke at magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipesawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Pablo, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Makuyad mu pung announcement. King daratang a June 27, bukas ya pu ini, aldo Sabado, alas 8 na ning bengi, kukumbiran da ko pung manalbe king kekatamung live stream via FB page ning Saint Peter the Apostle Parish para king Night of Prayer and Concert na sidya da ding Music Ministry, the Liturgy, and the Media Apostolate. Ulitan ku pu, alas 8:30 ning bengi bukas, atin tamu pung night prayer and concert through live stream via FB page. Agkatan da kayu pu a manalbe kaniti. Manalangin tamu. O mapamakalulung Dios, ing kekeng pamakinabang, pasiknangan sana ing kekaming kapagnasan, at gawan na keng tune saksi ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko pu ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume tana king kapayapan, adaun tana ing banal a misa. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing Ginu, at i San Pedro at San Pablo. Keep safe pu kekatamu ngan. Patulunan ming San Pedro, ika ing telaga ning Ginu, Aligala ing Iglesia, ampon karing abeas na, sisipag kalam keka, upaya la manyap lala, lugud, lingap at masabat, karing tupang mangailangan. Apu Ginu, kalus mi ngan, sikasi ing kaligtasan, nune lugud ilalapnap king balen mung kaluguran. San Pedro, damdam ka, San Pedro, lingan ka, bendisyun ipapat, ipanalangin mu kami. San Pedro, damdam ka, San Pedro, lingan ka, bendisyun ipapat, ipanalangin mu kami. Bendisyun ipapat, ipanalangin